Сохранить и передать родной язык – миссия, требующая усилий многих. И сегодня на государственной телерадиокомпании «Ир» чествовали тех, кто делает это с особым трепетом и профессионализмом. Батрат Схуриев, директор государственного телевидения, выразил благодарность учителям за то, что они всегда с большой готовностью оказывают поддержку в проведении таких популярных и нужных проектов, как «Зонды Зилахар Дзырд Ирзонынады сӕууон стъалы ӕртытӕ». Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн, алыхатт нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдат, алыхатт дӕр нӕ проекты хайад кӕй райсын байдыдтат ӕмӕ ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ ма хуыздӕр бакӕнын байдыдтат. Стӕй нын ахӕм сывӕллӕтты кӕй бацӕттӕ кӕнын байдыдтат, ахӕм хорз сывӕллӕтты уӕ хъомылгӕнинӕгтӕ нын нӕ проекттӕ тынг барӕсугъд кӕнын байдыдтой. Мӕ ӕрмӕст рӕсугъд нӕ, фӕлӕ ма лидерты хсӕн вӕййын алыхатт дӕр нӕ уӕлахиздзауты дӕр свӕййын арӕх. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ дарддӕр дӕр нын ис фӕстиуӕджын ӕмгуыстад. Ловӕрӕй пайдагӕнгӕ ма мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын, нӕ проекттӕ кӕй финансон фӕрӕзты ӕххуысӕй уагъд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн Зонашы проекты аргъ ӕмӕ алыхатт дӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын байдайын, нын баххуыс кӕнын байдайын. В прошлом месяце завершился финал телепроекта «Ирзонынады сӕууон стъалы». Программа была посвящена 125-летию со дня рождения одного из ярких личностей Осетии – ученому-лингвисту, иранисту Васо Абаеву. Проект был реализован совместно с Комитетом по молодежной политике и спорту. Батрат Схуриев выразил благодарность и руководству комитета. Благодарственное письмо было вручено директору средней общеобразовательной школы номер 6 Юрине Газаевой. Также грамоты получили преподаватели осетинского языка и литературы. Благодаря их экспертной помощи и глубоким знаниям телевизионные программы, викторины и конкурсы на осетинском языке выходят в эфир, становясь не просто передачами, а настоящими уроками любви к родной речи и культуре для тысяч зрителей. Преподаватели выразили благодарность руководству телевидения и тем, кто так основательно работает над телепроектами, которые положительно влияют на подрастающие поколения. Телеуынынады ацы фӕстаг рӕстӕджы тынг бирӕ проекттӕ уыди. Уыцы проекты нӕ сывӕллӕттӕ иууылдӕр ӕппӕт районы, республикӕйы сывӕллӕттӕ хайад истой. Ӕмӕ дзы уӕлахиздзӕуттӕ дӕр уыди, хайадисджытӕ дӕр бирӕ. Ӕмӕ хӕуи тыххӕй абон махмӕ телеуынынадмӕ фӕдзырдтой, телеуынынады къухдариуӕгад нӕм фӕдзырдта, проекты организатортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты. Ӕмӕ сын уый тыххӕй мах зӕгъӕм стыр бузныг. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕн абон ахӕм хорзӕхтӕ кӕй скодтой, фӕзырдтон телеуынынады къухдариуӕгад ӕмӕ нын скод кодтой ӕмӕ сын зӕрдӕбынӕй зӕгъын бузныг. Было отмечено, что учащиеся всегда с большим удовольствием принимают участие в телепроектах и с нетерпением ждут новых кастингов. Телеуынынады проекттӕ, кӕцытӕ аразынц Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Гри, уыдон нӕ ахуырдзаутыл ӕндавынц тынг хорз. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, тынг зӕрдӕрухсӕй сӕ хайад исынц. Мӕ ма мӕ фӕнды уый зӕгъын дӕр, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ нӕ уӕлахиздзаутӕ алыхатт дӕр стыр рӕвдыдӕй ацӕуынц. Уыимӕ кӕд сын кады гӕххӕттытӕ вӕййы, семӕ сын вӕййы конверттӕ, ӕмӕ сын ӕуцы стыр лӕггад та бакӕны нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Эдуарды фырт. Ӕмӕ мӕ ӕппӕт ахуыргӕнджыты номӕй, ахуырдзауты номӕй фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ президентӕн, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ фӕсивӕдӕн стыр ӕххуыс у. Проекты на родном языке направлены на развитие осетинского языка и сохранение языкового наследия Осетии. А это не может не радовать, подчеркнули преподаватели. Сотрудничество телевидения и педагогов продолжится, а это значит, что зрители ждут новые познавательные и увлекательные проекты на родном языке. Алена Уттаева, Рауль Кочев, Зарима Арсоева. Информационный выпуск сегодня.